De Lëtzebuerger Premier Jean-Claude Juncker gëtt den Owend offiziell als European Banker 2008 zu Frankfurt am Main ausgezeechent. De Chef vun der Eurogrupp kritt dës Auszeechnung stellvertriedend fir déi europäesch Finanzministeren. Schliisslech hätten si mat Hëllef vu Steiergelder den Zesummebroch vum Bankesystem verhënnert. D'Auszeechnung gëtt den Owend scho fir déi fofzéngte Kéier u Perséinlechkeeten aus der Finanzwelt iwwerreecht. Vum 16. Bis den 18. November sinn an der italieenescher Haaptstad Roum d'Staats a Regierungscheffen aus der ganzer Welt zesummekomm, fir no Léisungen am Kampf géint den Honger ze sichen. Statistesch gesinn hongert op der Welt mëttlerweil all sechste bis siwente Mënsch. Iwwerdeems huet déi amerikanesch Organisatioun NGO Lëtzebuerg als éischt Land gewielt, wat effektiv géint den Honger op der Welt kämpft. De Grand-Duché géif nämlech all Joer iwwer ee Prozent vun hirem PIB un d'Entwécklungshëllef spenden. No engem Dramstart ass d'US-Raumfähr Atlantis mat senge 6 Astronauten an iwwer 12 Tonnen Ersatzdeeler u Bord um Wee fir bei déi international Raumstatioun ISS. De Space Shuttle ass pénktlech e Méinde vum Cap Carnaveral a Florida fortgeflunn. No hirem Asaz vun 11 Deeg soll d'Atlantis dann och nees op d'Äerd zeréckkommen.